Mi tampi takin dotna ang dot zel pen, Sia, kei Pasian in bang ding ang deih a, ang ci zel uh e. Kei Pasian bang ding ang deih a, ci. Bang sem ding ang deih uh a, ci na. Ei a pen Pasian in bang sem ding ang deih a kan masa maw te. Ai ang a Lai Siangtho a pen maw, Pasian kiangah na nuntakna bup na pia khia le uh cin, bangin Pasian lungkimsak a, nang Pasian bang ngah ding a hong deih cih na thei ding uh hi ci. Ei kipia khia nai lo in ah, Pasian hong deihna pen ka deihna tawh kituak le kipia khia ning a ci hi le kilawm e. Tua hi lo, surrender masa ding, ei kipumpiak masa ding, Topa nung sawl nopna na, nung deihna na pai ning na ci le uh cin Pasian in a deihna ang telsak ding ahi ve. If you want to know the will of God in your life, surrender your life to God. Surrendering comes first before knowing the will of God for you. Maw, khangnote a dingin ah, kipiakkhiatna pai masa e. Kipumpiakna pai masa, tua zawh Topan, aw, nang hong kipia ta na hi ciang tua hong sepsak aw leng ci ding e. Pasian kiang ka nuntakna ka piak masak a, pastor ding ka hih ka theih lohpi a, Lai Siangtho sang zong ka kah nop lohpi a, hang piak ahih ciang Pasian in sang kah ding ang sawl ahih ciang va kikah hi ziau mai e. Ang khangno tampi tak a, a piahtana pen, a nawngkai pen, Topa in amau bang ding a deih thei nuam masa in ah a nuntakna uh pia nai lo e. Na nuntakna na pia phot inla, na theih ciangciang thu mang phot lecin. Na theih ciangciang thu mang phot lecin, tua ciang Topa deihna kitel pan ding ahi aw khangnote. A masa ding pen hong masa photphot le maw.